Me selman pli gran ki Bondie napena. Kontigne ek to Bondie. Nou priye avan nou ale dan le nom de Jésus. Mersi Papa, mersi Zezi, mersi Sintespri pou tou sa bann dimoun ki vinn lor live la azordi, Papa. Mo priye, Papa, pou zot zanfan, mo priye pou zot finans, mo priye pou zot travay demin, lindi, ki to beni zot lindi, to beni zot soley, Die Toupwisan. Mo priye si ena dimoun la, Papa, ki konsiaman ou inkonsiaman inn fer enn pak avek lediab, mo demande ki to pardonn zot, Papa Leternel. Mo renons, mo priye ki zot renons tou seki zot inn fer, Papa. Si zot inn servi Ouija, zot inn fer lasorselri, zot inn al get bann dimoun pou get pou zot, zot inn get dimoun pou fer travay pou zot, zot inn fer bann kiksoz ki zot pa ti bizin fer, zot rant, zot inn fer enn bann invokasion ki zot pa ti kapav, zot pa gagn drwa fer. Papa Leternel, mo priye ki to pardonn zot. Avek to lagras ki to pardonn zot, Papa. Delivre zot de tou bann kiksoz, de tou bann blood covenant, de tou bann pak disan. Si ena kikenn ki'nn vers disan, inn fer bann pak avek lediab, ki to lav tou sa bann reperkision la, to repous tou sa bann reperkision la, to lav, to ranvers tou bann malediksion, ranvers tou bann reperkision ki ena lor tou sa bann zafer ki zot inn fer la, dan le nom de Jésus. Pardonn zot zot pese, Papa. Pardonn zot zot pese, Papa. Kouver zot, kouver zot madam, zot misie, zot zanfan, zot fami, zot posesion par le précieux sang de Jésus. Ki le feu de Dieu kouver zot, ki le feu de Dieu otour zot lakaz, ki anz de Dieu otour zot lakaz, ki anz de Dieu protez zot kan zot marse, make every crooked places, ki zot gagn zot promosion, la kot zot promosion dan travay inn bloke par lasorselri, mo relas zot promosion mintnan mem dan le nom de Jésus. La kot zot finans inn bloke, mo relas zot finans ver zot dan le nom de Jésus. La kot, Segner, bann kiksoz, tou zot bann benediksion ki'nn bloke, mo relas zot benediksion ver zot dan le nom de Jésus. Papa, ki to kouver zot par to disan depi kot zot latet ziska kot zot lipie. Mo deklare ki sa live la, li beni, Papa. Sak zour ki zot vini, zot beni dan le nom de Jésus. Nou priye pou nou gouvernman de sa pei la. Nou priye, Papa, ki to donn nou premie minis e tou bann lezot minis wisdom e knowledge, kouma pou zer sa pei la, kouma pou prosper nou pei. Donn zot wisdom, donn zot knowledge, Die Toupwisan, afin ki nou kapav al delavan, afin ki nou kapav trouv enn lekleraz dan sa fami la, ki nou ek nou fami kapav prospere dan le nom de Jésus. Mo priye pou Fatima mintnan mem, pou Dil Fatima, Dil Mohamed ek so fami. Papa, konsol zot leker. Donn sa bann dokter la, Papa Leternel, wisdom, knowledge, kouma pou deal avek sa ka la, Die Toupwisan. Nou kouver sa fami la par le sang de Jésus. Nou demann larestorasion. Nou priye, Papa, ki to ed, Papa, Fatima Dil Mohamed dan sa douler, sa soufrans ki li pe pase la, kan bann la inn anpit sa lipie la. E nou deklare, nou priye, Papa Leternel, to fer gras, Papa, ki li pa pou bizin anpit sa deziem lipie la dan nom Zezi. Papa, nou kouver sakenn par le sang de Jésus, zot fami par le sang de Jésus, e ki zot pas enn bonn sware dan le nom de Jésus. Demin, nou pou zwenn 11h mwin 15 tanto ziska 11h15. Nou fer zis 30 minit, lindi a vandredi. Samdi, sesion de priyer, 8h a 9h, kom dabitid, avek inpe explikasion. Dimans osi, 8h a 9h. Bondie beni zot, Bondie Angel, to ti dir mwa lor to zanfan, pran delwil zoliv, tous to zanfan, priye pou so lintelizans, priye pou so lape, priye pou wisdom, knowledge, ki Bondie ouver so lintelizans, ki li kapte tou kiksoz ki dan so lekol e tou so bann zafer, tou seki to anvi. Priye, profetize, profetiz lor zot lavi, ki zot ti anvi zot zanfan. Mo le ki mo deklare dan le nom de Jésus, mo zanfan enn dokter. Mo deklare dan le nom de Jésus, mo zanfan enn avoka. Mo deklare dan le nom de Jésus, mo zanfan pou vwayaze, li pou beni, li pou prospere, li pou ena biznes, li pou ena kas, li pou enn milioner, li pou enn bilioner. Dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, prospere, profetize, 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 tou seki zot pou profetize, samem pou arive dan zot lavi dan le nom de Jésus. Mersi Papa, mersi Zezi. Pas enn bonn sware, guys. Si ena kiksoz mo pa'nn reponn, mo de lipie fer mal, nou fini. Nanana. Kiksoz move, mo dir ki ti se nanana, Bondie protez ou, madam. Mersi, Milady. God bless you too. Nou pe gagn semiz, nou priye pou Manon. Nou priye dan le nom de Jésus ki tou lespri ki fatig li, bann lespri insomni, nou sas sa dan le nom de Jésus. Nou priye, Dieu Tout-Puissant, ki Manon bizin dormi bien par le Saint-Esprit, ki le Saint-Esprit donn li lape. Le Saint-Esprit donn li lape, donn li enn somey dou dan le nom de Jésus. Zene, kel zour bizin zene? Li depan, li depan. Guys, zene, priye, li depan to lasante. Si to pe kapav zene, twa, to al devan Bondie, "Papa, mo le zene 7 zour." Ou fer kouma dir, "Papa, mo le zene toulezour, mo pa pou manze ziska midi." Depan to lasante. Ena dimoun kapav pa manze 20 zour, kapav pa manze 21 zour, me zot bwar delo, zot bwar bann zafer. Komie zour, se ant twa ek to Bondie, dapre ki to kapasite. Personn pa kapav dir twa kouma pou zene, se twa. To ena enn relasion ek to Bondie, to dir, "Bondie Papa, mo pou zene sa semenn la, mo pou zis manze, mo pou pran enn sel mil zordi tanto," oubien to kapav zene, to manz zis fri, legim, swa to kapav zene, pa manz ditou 5, 6, 7 zour, depan to kondision medikal, depan to lekor. Li pena enn zafer spesifik. Ki zour? Ninport ki zour ki to le. Ou papa sirman ena kot Bondie avek tou sa lapriyer e ke zot nam repoz anpe. Amen. Mersi, Blackout. God bless you. Pa fasil sa, fouf, Google sur le pack. Mwa ki mo kapav viv parski mo dan ladrog. Nou priye pou Sadna, guys. Mersi Seigneur, mersi Zezi pou Sadna Mangona. Nou priye, Dieu Tout-Puissant, kouma li pe demann lapriyer, Dieu Tout-Puissant. E mwa osi, mo pou pran zot nom osi, kot mo pou kontign priye pou zot. Ki Bondie Papa Leternel ki to delivre Sadna, Papa, de sa lespri de ladrog la, dan le nom de Jésus. Tou kiksoz ki nou addicted, se enn lespri, dakor? Nou priye, Dieu Tout-Puissant, pou Sadna so lavi, Papa. Donn li lafors, donn li kouraz dan sa fight ki li pe pase la, Dieu Tout-Puissant. Ki Seigneur, li kapav to delivre li. Papa Leternel, nanye pa inposib pou twa. To kapav delivre Sadna par sa, de sa lespri ladrog. Li donn li lafors, donn li kouraz, donn li bann anz akote li, bann dimoun ki pou donn li, ki pou kapav ankouraz li, pou tir bann dimoun ki pou met li dan sa bann zafer ladrog la. Donn Sadna kouraz, lafors, mintnan mem, Dieu Tout-Puissant. Avoy to bann anz pou protez Sadna e pou dir li ki li bizin fer, ki li pa bizin fer pou tir li dan sa semin la, Dieu Tout-Puissant. Nou priye pou to proteksion lor Sadna, ki to kouver Sadna par to disan e ki se Sadna pou bizin, li pou inn fini sorti dan sa ladrog la, li pou resi sorti dan sa ladrog la, dan le nom de Jésus. Nou sas sa lespri ladrog la. Li bizin enn volonte zot. Si zot anvi, zot kapav. E kouma dir, mo kontan manz sokola, si mo anvi, mo kapav aret manz sokola la. Me ladrog, mo kone si li inpe difisil, me fer zot tretman. Si zot bizin al bwar zot bann medsinn, bwar zot medsinn. Me fer zot bann tretman, nanye pa inposib. Nanye pa inposib, guys. Bondie avek zot, Bondie kontan zot. Mo pe gete si ena kikenn. Pray for Fatima. Fatima, wi, nou priye pou li, Blackout. Nou kontign priye pou li dan le nom de Jésus. Amen. E ki zot tou bizin pray avan sorti. Mo bien kontan, Blackout, to bann koze bien bon, par la grâce de Dieu. 621, pray for Fatima. Priye ansam avek ou. Ki to pe redir, Blackout, nou repriye ankor? Nou fek priye, non? E mwa, se la, mo pe lir zot mesaz inpe tar. Priye pou nou mama, li malad, Nikil. Nou priye pou Nikil Krikisoun. Papa, nou met Nitin so mama dan to lame, Dieu Tout-Puissant. Nou priye, Dieu Tout-Puissant, ninport ki malad, ki soufrans li pe pase mintnan mem, Dieu Tout-Puissant. Zezi, ki to lame repoz lor Nikil so mama, Dieu Tout-Puissant. Nou priye, Papa, kont sa bann maladi ki atak li la. Nou komann sa bann lespri maladi la, kit sa lekor la dan le nom de Jésus. Nou kouver Nikil so mama par le sang de Jésus, par la protection divine, par la protection de Dieu, par le pouvoir du Saint-Esprit. Nou deklare ki Nikil so mama bizin korek, li bizin regagn, restore, li bizin heal mintnan mem dan le nom de Jésus. Nou priye, Saint-Esprit de Dieu, ki mintnan mem to heal To heal Nikil so mama dan ninport ki problem, ki malad li ena, ninport ki douler li ena, nou komann sa bann douler la sorti dan sa lekor la. Nou apel larestorasion, nou apel healing, Papa, dan sa lekor la, dan le nom de Jésus. Nou kouver Nikil e so mama e so fami par le précieux sang de Jésus. Ki Segner, ki to bann anz protez zot, donn zot lafors, kouraz, rekonfor, dans le nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Mersi, Nin. Mersi zot tou ki'nn atann. Sending prayer to Fatima. Mersi, sister. Ok. E priye, sending prayer, priye pou mo mama ki malad, Nikil, nou priye. Ok. Priye ou egalman, ou donn ou letan pou fer lapriyer pou zot tou. Priye pou mwa, pou mo kapav sorti dan ladrog. Sadna, nou priye. Frédéric. Priye pou mwa. Mo ena boukou problem, mo pe rev mo zonn ek lapolis. Nou priye pou Frédéric kont tou bann move rev ki li pe gagne mintnan. Nou ranvers tou bann move rev de Frédéric dans le nom de Jésus. Mo kouver Frédéric par le précieux sang de Jésus. Mo ranvers sa rev, mo cancel sa rev de mous zonn la ek de lapolis ki pe rod vinn kont Frédéric dans le nom de Jésus. Mo deklare ki sa bann rev la pa pou kapav atak li dans le nom de Jésus. Papa, relash to bann anz in the land of the living and of the dead to make every crooked places straight. Relash to bann anz into the land of the living and of the dead, Papa, pou rekiper tou bann benediksion, Papa, ki bann voler, ki lediab inn kokin atraver sa rev la, bann sorselri ki pe fer atraver sa mous zonn la. Mo ranvers sa bann sorselri la lor sa bann dimoun la mem, dans le nom de Jésus. Tou bann sorsie ki'nn pratik lasorselri lor Frédéric, li ranverse, li retourn lor sa bann dimoun, lor sa bann sorsie la mem. Mo deklare ki Frédéric, li proteze par le sang de Jésus, li proteze par l'armée de Dieu. Nou kouver Frédéric depi kot so latet ziska kot so lipie par le précieux sang de Jésus. Nou deklare, nou ranvers sa rev ki li'nn gagne lor lapolis la. Mo deklare ki Frédéric pa pou ena okenn problem avek lapolis. Frédéric, li proteze par le précieux sang de Jésus. Papa, ki to bann anz al into the land of the living and of the dead. Rekiper tou bann benediksion ki lediab inn rod kokin atraver sa rev la. E retourn sa back à Frédéric dans le nom de Jésus. Priye pou nou tonton ki tro bwar, Sandiv. Papa, nou priye pou Sandiv kont lalkolik, kont lespri de lalkol, Dieu Tout-Puissant. Nou deklare, Papa Leternel, nou priye kont sa bann lespri ki fatig Sandiv la. Nou priye kont lespri de depresion ki koz li bwar, Dieu Tout-Puissant. Mintnan mem, nou deklare ki Sandiv, li delivre par sa bann lespri de lalkol la, dans le nom de Jésus. Nou deklare ki Sandiv pou bizin regagn so sound mind. Sandiv pou bizin regagn so sound mind dans le nom de Jésus. Nou kouver Sandiv par le sang de Jésus. Si ena kiksoz ki fatig li, Papa Leternel, Papa Jésus, Papa Saint-Esprit, nou deklare, Dieu Tout-Puissant, ki to avoy to bann anz pou koz avek li, pou restor so lasante, pou restor so lavi mintnan mem dans le nom de Jésus. Nou priye kont tou bann lespri dalkol dans le nom de Jésus. Nou priye pou King, so lasante. Nou kouver King par le précieux sang de Jésus. Ninport ki problem de sante, mintnan mem mo deklar healing, restorasion sur King. Nou priye pou healing, restorasion de so lasante mintnan mem. Bruce, nou kouver Bruce par le précieux sang de Jésus, nou kouver Artie, nou priye pou to koup, nou priye pou to maryaz, nou priye pou bann koup, nou priye pou bann maryaz ki an danze. Lediab, li pa kontan bann maryaz, lediab, li pa kontan kan dimoun marye. Nou priye pou bann dimoun ki ena problem de maryaz, nou kouver zot maryaz par le sang de Jésus, tou latak di diab. Nou priye, Papa Leternel, ki tou bann dimoun, tou bann kiksoz, bann lespri ki pe vinn kont zot maryaz mintnan mem, ki to bann anz, Papa, Ki mo deklar lager avek, ki to bann anz deklar lager kont sa bann lespri la, Die Tou-Pwisan, ki pe rod detrir bann relasion, ki pe rod detrir bann maryaz dan le nom de Jésus. Mo kouver sak personn ki lor sa live la, zot misie, zot madam, zot zanfan par le précieux sang de Jésus. Ki to restor lintimite, Papa Leternel, to restor lamour, to restor sa lalians la, to restor zot ve par le sang de Jésus. Guys, mo bien kontan avek mwa. Mo deza rev madam vini dormi avek mwa, priye pou mwa, Viraj. Ok, Viraj, nou priye pou Viraj. Nou priye, Papa Leternel, tou bann om de nwi, tou bann fam de nwi, Papa, ki vinn dormi, tou bann fam de nwi ki vinn dormi avek Vijay, Die Tou-Pwisan. Nou deklare mintnan mem ki tou bann fam de nwi, zot pa gagn drwa tous Vijay dan le nom de Jésus. Nou kouver Vijay par le précieux sang, Viraj, sorry, Viraj par le précieux sang de Jésus. Depi kot so latet ziska kot zot lipie. Guys, sa bann zafer om, fam de nwi la, bizin zene, priye. Se bann stubborn spirit sa, zot pa ale koumsa, hein. Bizin zene, priye. Nou kouver Viraj par le précieux sang de Jésus. Viraj, to ena delwil, met inpe delwil, priye, plead le sang de Jésus. Nou priye, nou deklare ki lor sa lili ki to dormi la, nou kouver sa par le précieux sang de Jésus. Ki kan to pou dormi, mo deklare ki okenn fam de nwi pa pou kapav tous twa dan le nom de Jésus. Nou kouver Viraj par le précieux sang de Jésus. Nou kouver so rev par le précieux sang de Jésus. Nou kouver so lespri, nou kouver so sex organ par le précieux sang de Jésus. Mo deklare ki okenn fam de nwi pa pou kapav tous Viraj kan li dormi. Ki le feu de Dieu otour Viraj, lanz de Dieu protez Viraj kan li dormi. Ki okenn demon, okenn sorsie pa pou kapav tous li dan le nom de Jésus. Guys, Bondie beni zot. Mo neve ki dan lagroup ladrog, petet. Sheila Bihari, nou priye pou to neve, ki li restore, e ki ninport dan ki group ki li ete mintnan mem, Papa, ki to restor sa zanfan la, ki li retourn, Papa, dan le drwa semin. Nou kouver sakenn zot fami, zot neve, zot tonton, zot mama, zot papa, zot zanfan, zot madam, zot misie, tou seki apartenir a zot, par le précieux sang de Jésus. Ki Bondie beni zot, zot pas enn bonn semenn e ki demin nou zwenn 11h mwin 15 a 11h15 leswar. Dakor, nou fer zis 30 minit. Samdi, dimans, se pou 1 er tan, touzour 8h a 9h. God bless zot, Bondie beni zot. Mersi, mersi. Ankor enn fwa, Blackout, pray for my two son and husband, please. Nou priye pou Blackout, so bolom ek so de garson. Nou priye pou zot, nou plead le sang de Jésus, ki Bondie pou amenn zot dan direksion ki bizin, ki zot pou akonpli zot mision, ki zot beni, tou seki zot fer prospere dan le nom de Jésus. Mersi Seigneur, mersi pou Blackout, nou donn li lafors, kouraz, Dieu Tout-Puissant, pou so fami, nou kouver so fami par le précieux sang de Jésus, ki zot reisi, ki to benediksion, to proteksion, to disan protez zot, Dieu Tout-Puissant. Kan zot rantre, e pou tou dimoun, kan zot sorti dan zot lakaz, ki le sang de Jésus kouver zot ek zot fami, ki bann anz de Dieu otour zot, ki okenn kiksoz, okenn malediksion, okenn kiksoz pa pou kapav tous zot. Zot pa pou, okenn kiksoz, ninport ki sorselri, ninport ki kiksoz, ki demon inn met kiksoz, inn plas kiksoz devan zot, ki Bondie avoy so bann anz, make every crooked places straight, nanye pa pou atak zot, nanye pa pou vinn kont zot dan nom Zezi. Guys, mersi. Demin nou zwenn, Bondie beni zot e God bless zot so much. Bye bye. Demin, guys.